Já, við erum hérna með innslagið sjúkrasögur við rauðaborðið. Við höfum áhuga á því sem fólk að gangi gegnum, við höfum áhuga á fólki og við höfum áhuga á því að fá innsýn inn í það hvað gerist þegar fólk að veikjast, hvort að kerfið sé að grípa þá, hvort að heilbrigðiskerfið sé að grípa þá. Þannig að við erum svona að taka við tölvi fólk sem á ýmsa svona reynslu að baki og núna hjá mér hún Margrét Lilja Aðalsteinsdóttir. Velkomin Margrét. Takk. Ég ætla aðeins að fá að heyra þína sjúkrasögu í dag. Hvað ert hún gömul? Maður víst 27 ára. 27, þú ert ennþá undir 30. Já. En þú átt alveg heljarinnar sjúkrasögu að baki. Ó já, alveg nóg í nokkur bindi, sko. Nóg í nokkur bindi, já. Segðu mér aðeins fyrst árum við byrjum, bara hver Margrét? Það kuð vera ég. Já. Og ég formaður sjálfsbjargar, Landssambands hreyfihamlaðra og hef verið aktív í fötlunarbaráttunni núna síðan 2018 og meðal annars innan háskólans og annara stofnana og barist fyrir betra aðgengi fyrir hreyfihamlaða sérstaklega og náttúrulega bara réttindum fatlaðs fólks. Já. Komst inn í vinnu hjá Öryrkjabandalaginu ung og... Já, 2018 og ári eftir að ég veikist og bara hef ekki stoppað síðan, sko. Þetta leið og þetta búið að býta manna. Það varður maður bara berjast, það ekki? Já, þetta eitthvað svona baráttu. Ef maður hefur eitthvað þrek til þess. Það einmitt. Já. Hvað segðu mér aðeins eitt, hvar ertu alin upp? Ég alin upp í Breiðholtinu og í Hveragerði og Noregi. Já, bara víða. Já, og flutti svo tvítug til Bretlands. Já. Og svo aftur heim. Já, einmitt. Þannig að maður búin að vera allstaðar. Já. Sem bara ótrúlega gott að minnka sjóndeildarhringinn. Nei, hvað? Víkka, segi ég. Víkka. Já. Einmitt. En þegar þú veikist, þú ert hvað gömul þegar þú veikist? 21. Þú 21 árs. Og ertu stödd á Íslandi eða? Nei, ég í Manchester í Englandi sem au pair þegar ég veikist skyndilega. Já. Og við tók að ég fór inn á spítala úti og þeir vissi nú voða lítið hvað var að ég misti hreyfigetu og bara algjört máttleysi alveg og svona krampar í vöðvum og bara virkilegt álag á líkamann einhvern veginn. Þú svona spenna milli þess sem er máttleysi. Já, og einmitt bara svona að upplifa annar handleggurinn á mér varð fjólublár. En svo væri ekki að renna blóð. Já, þú veist, það var bara einhvern veginn svona líkaminn var bara svolítið búinn. En á þessum tíma þá var ég að æfa fyrir maraþon og var í bara fantagóðu formi. Já. Og einmitt, elskaði að vinna sem au pair og var þarna með eins árs strák alltaf á daginn og bara líkaði vel, sko. En læknarnir á spítalanum hann úti að þeir vissu ekki alveg hvað væri að orsaka þetta. En ég ákvað í minni eigin þrjósku að ég hefði örugglega bara ekkert gott að ég að vera þarna inn á spítalanum og ákvað bara að ég ætla bara heim í það bara að sofa. Það er bara að hvíla þig. Já, þegar þarna úti að þá maður í herbergi með 7-8 öðrum og áreitið svo mikið þegar fólk í alls konar ásigkomulagi og þannig að maður færi nú engan svefn eða neitt og þannig að ég ákvaða Getur verið alveg gríðalegt álag að vera inn á spítalanum? Já, nefnilega. Það er bara, spítalar bara eru ekki fyrir veikt fólk. Nei, það er nefnilega eitthvað sem ég hef heyrt áður. Þannig að ég ákvað að fara heim og bara þetta myndi nú bara gangi yfir. Þetta væri alltaf læg, þetta myndi gangi yfir. Svo bara sáum við að það var ekki og ég tók ákvörðun bara að flytja aftur heim til Íslands til að vera nær fjölskyldu og svona tengsla netinu, ömmu og frængum og frændum og afa og öllum þessum.
og síðan hef ég bara ekki farið. Nei, einmitt. En þegar að þú ákveður að koma heim og hvað tekur við? Það tekur við bara sjúkrabíll beint úr vélinni og það sem ég hætti við, eða sem sagt mettuninn og blóðþrýstingur og allt bara hríðfjallu á leiðinni til Íslands og ég er bara ótrúlega þakklátt góðri þjónustu hjá Icelandair og kem sérst að bláum ljósum í bæinn og stoppa rétt aðeins í Keflavík sem að kostaði mig 60 eitthvað þúsund að stoppa þar. Það byrja út af því að ég var ekki með íslenska sjúkratryggingu. Já. Og þá kostaði það 64.000 ef ég mann rétt. Og svo var brunað í bæinn og ég var inn á Landspítalanum í 10 vikur inn á taugadeild. Voru þeir lengi að fatta hvað var að? Eða? Þeir voru ekkert mjög uppteknir af því að finna út hvað var að. Þetta var bara stimplað sem starfræn taugatruflun og þó að ég vissi á þessum tímapunkti að ég væri með sjúkdóm sem heitir Ehlers-Danlos syndrom og var búin að fá greiningu af því í Bretlandi að þá var ekki tekið neitt tillit til þess hvorki í sjúkraþjálfunni eða neitt svoleiðis. Það var bara út því ég var ekki með pappíra að þá var eins og ég væri ekki með þessa greiningu og það var ekkert verið að skoða það frekar. Það var ekki tekið mark á því að þetta er í útlandu sem þú færð þessa greiningu? Já, bara einmitt. Ég var ekki með pappírana til að sanna það og því náttúrulega það var ekki planað að enda á Íslandi í svona langan tíma. Þannig að maður hafði engan tíma til að verða sér út þá pappíra sem maður hefði kannski þurft. En einhvern veginn ekki verið að hlusta á einstaklingin? Nei, það er bara þetta sem er að þér og ef ég setti spurningamerki við það að þá var litið á það sem að ég væri ekki meðfærileg í meðferð og mér myndi nú ekkert batna ef ég afneitaði þessu. Þó að ég sá alveg að ég var með einkenni sem að mótuðust ekki alveg við þessa greiningu. En ég mátti ekkert setja neitt spurningamerki við það. Einmitt. En þá ertu látin bara verið í sjúkraþjálfun með einhverja aðra hugmynd læknanna að því hvað væri að þér og var það að hjálpa þér? Var það ekki að vinna, kannski það bara mögulega gegn þínu sjúkdóm? Já, þetta sjúkraþjálfun og meðferðin við starfrænu taugaeinkennum er einmitt bara mjög hörð. Það er bara áfram. Já. Þannig að ég var látin fara í sjúkraþjálfun og eitt skipti að þá losnaði liðurinn í mjóbakinn á mér sem var náttúrulega bara gríðarlega sárt og ég bað að fá að hætta en það var ekki máli, ég átti bara að halda áfram. Og piskuð áfram. Já, það var bara ekkert litið á þetta og kannski einmitt kunnáttan Ehlers-Danlos syndrom ekki til staðar. Segðu okkur aðeins bara hvað er Ehlers-Danlos syndrom? Það er þess að bandvefsjúkdómur sem að, ef maður ætla að lýsa þessu mjög svona auðvelt, að þá límið sem á að halda okkur saman, sem sagt kollagenið, að það er vitlaust formað í mér, sem sagt uppskriftin af kollageni er vitlaus. Þannig að límið virkar ekki eins og það á að gera og þar leiðandi er ég að detti sundur innanfrá og út. Og þetta er náttúrulega mjög mismunandi á milli einstaklinga, þú veist, hversu mikil áhrif þetta hefur og náttúrulega því fyrr sem gripið er inn í því betra. En ég var bara ekki það heppin og þessi sjúkraþjálfunar meðferð sem ég var látin hann að fara í og svo Reykjalundi og annað bara settu mér varanlegt spor í mína heilsu þar sem að þetta allir liðir og annað bara versnuðu og í dag er ég bara 100% hjólastóla notandi. Sem kannski hefði ekki orðið ef þú hafðir ekki verið písku svona áfram. Mögulega ekki, sko. Nei. En maður veit ekki. Margt verra. Já. Sem er einstaklega jákvætt viðhorf í þessu tilliti. Það er einmitt bara, hjólastóllinn hefur gefið mér bara ótrúlega mikið frelsi aftur. Einmitt. Þannig að ég er
ótrúlega skotin í honum. Þú ert skotin í honum. Já. Þetta frábært að heyra. Af því það líka, þetta náttúrulega bara svo mikilvægt líka með sko hjólastóll bara hjálpatæki. Og fólk áttar sig oft ekki á því. Nei. Og fólk bara, guð, hún bara komin í hjólastól. Og horfir á það þannig. Þannig að í staðin fyrir bara, heyrðu frábært, hún komin í hjólastól, nú getur hún gert mikið meira. Eða eitthvað svona. Nefnilega, það maður tók eftir því að þegar ég bara svona sá, þú veist, ég ekki með neinn lífsgæði, þú veist, ég var dragandi með áfram á einhverjum hækjum, þú veist, ég gæti ekki farið í búð, ég átti erfitt með að komast bara út í bíl, bara, ég gati ekki neitt. Og þú veist, gati ekki gert eitt með höndunum út því að ég þurfti að halda mér upp á hækjunum, að þá, þegar ég ákvað bara, heyrðu, ég get ekki verið svona. Ég vil fá eitthvað lífsgæði. Að þá voru margir sem að litu á bara hún að gefast upp. Já, hún að gefast upp. Hún ætlar bara að setjast í stólinn. En engan veginn uppgjöf nefnilega út af því að eftir ég lenti hjólastól það hefur verið svo margfalt aktívari. Bæði hvað við kemur réttindabaráttu og vinnu og bara það að fara út í bónus og versla. Bara þessi venjulegu hlutir. Það rauninni sparar líka alveg gríðarlega orku sem færi í að reyna að drusla þeir áfram á hækjum. Já, fyrir utan það að axlirnar á mér er alveg ónýtar eftir þessa mánuði. Að það eru bara inn og úr lið alveg allan daginn. En það nefnilega, þessi sjúkdómur að valda því svolítið að fólk bara rökk úr lið. Já. Þannig að þú sagði mér nú að þú bara færir úr lið stundum bara oft á dag jáfnvel. Já, þetta virkilega mikið og einmitt svona til að segja að þetta var svolítið skemmtilegan hátt að þá lendi ég í því daginn bara ég var að klæða mig og var að fara í ból og ég fór úr tálið. Já. Ég veit ekki hvernig þetta tengist. Nei. Þetta bara það bara gerist hreyfing og það bara klikk táin eitthvað, já merkilegt. Og ef ég á að halda á einhverju þyngra en bara einhver nokkur kíló það ekkert að fara vel sko. Nei, þannig að þetta maður svona eins og tegjumei í The Incredibles sem einhvern veginn tegist miklu meira en maður á að gera og kannski meira en maður átta sig á að maður að gera og það bara svona poppar öxlin úr og Þetta er kannski hægt að líta það sem superpower á einhvern hátt. Já, þetta er allavega á þessum tímapunkti í lífi mínu að þá finnst mér bara allt þetta heilbrigðis tengda við líkamann minn bara eiginlega orðið fyndið. Þetta bara hlýtur að vera eitthvað brandari. Já. Það bætist bara á. Og þessi sjúkdómur hefur náttúrulega ekki bara áhrif á liði og vöðva og svona heldur einnig hjarta- og æðakerfi, meltingu. Já. Bara allt. Það er kollagen allstaðar í líkamannum nema akkurat í taugunum sjálfum og í heilanum. En himnurnar utanum eru bandvefur og þannig að þetta er bara, þetta hefur áhrif á allt. Þannig að maður er alltaf að upplifa eitthvað nýtt. Alltaf að upplifa eitthvað nýtt, já. En hvernig þegar þú kemur heim og hvað liði langur tími ferðu strax fljótlega eftir í hjólastólinn eða hvað varstu lengi svona á hækjum og ég byrjaði í hjólastól á Landspítalanum og það var náttúrulega bara ekkert annað hægt en það var alltaf markmiði hjá þeim að koma þér úr honum. Já. Þú veist, ég átti ekki verið í hjólastól og það var alveg aktíft talað. Hún á ekki verið í hjólastól. Nei, nákvæmlega og einmitt og bara það var aktíft talað hjólastóla niður. Bara þetta væri uppgjöf og það væri bara hræðilegt að vera í hjólastól og svona röng upplýsingagjöf þannig að öll mín endurhæfing sem ég fór í var ótrúlega gíruð á bara að losna við hjólastól. Það var markmiðið. Það skipti ekki máli hvað ég vildi fókusa á. Ég vildi til dæmis fókusa á að fá hendurna mínar aftur. Að geta nýtt hendurna þar sem ég hef alltaf verið mjög svona listræn og nýti hendurnar. Maður nýtir hendurnar rosa mikið í daglegu lífi. Að þá var það ekkert mikilvægt fyrir kerfið, sko. Þannig að þegar ég sagði bara, nei, veistu, ég heldur þurfum að sækja hjólastól, að þá sá maður alveg ákveðna svona vonbrigði, á meðferðaraðilum, sko.
sem er ekki bent heldur peppandi fyrir þig Nei, þessum tíma. nefnilega ekki. En þetta er bara... Þú, að því þú sagði ráðan að þú sagðir þetta bara sem jákvætt. Sástu það þannig frá upphafi? Fannst þér í rauninni eða þurftur að gangi gegnum það bara, ok, ég þarf raunverulega bara að fara í hjólastól? Það er nefnilega svolítið gaman að segja frá því að þetta er eiginlega of kaltæði, sko, að ég var með bullandi fóbíu fyrir hjólastólum. Já. Áður en þetta allt gerist. Ég gæti ekki sé hjólastól út í búð. Já. Þá var ég þurfti bara að fara. Ég fekk bara panik. Þetta er ótrúlega komist. Þetta var einhvern veginn bara, ég var bara kannski hefur bara eitthvað fundið á þér eitthvað, þetta er ótrúlega skrítið, því að meira segja bara maður sá þú veist hjólastóla enda gangsins einhvern tímann hjá lækninum og ég var bara, nei, ég bara fór, ég gati þetta ekki maður bara byrja að ofanda og svitna og bara, þetta væri bara rosa ég var bara svo skítrætt og þannig að þegar þetta gerist þá var þetta eitthvað svo óraunverulegt og því einhvern veginn, bara þarna þurfti ég að mæta mínum versta ótta einhvern veginn og náttúrulega svo sem fljótt áttaði mig á að þetta er ekkert að hræðast en þetta er svo ótrúlega kalthæðið allt saman einhvern veginn. Þetta er mjög sérstætt. Já, en þannig að þetta tók smá tíma um þetta að vera bara ok, þú veist, ég þarf það hjálpatæki til að komast frá A til B og þú veist, mér leiði ekkert vel þannig að fyrst þegar þetta var notað til að ferja mig á milli inn á spítalans og annað en svo einmitt bara fór maður að sjá möguleikana sem þetta gaf manni á endanum sko og því að maður fer ekki að breyta því að ég er með arfgengan sjúkdóm þetta er bara í hverju einustu frumu í líkamanum þannig að þú veist, maður fer ekki að breyta því og þá bara verður maður að mæta í það sem maður er. Einmitt. Þessi sjúkdómur það er svona ýmislegt fleira sem að því þú segir að þetta er arfgengur sjúkdómur, hann er til í arfgengri útgáfu, hann er líka til í svona minna arfgengri útgáfu skils mér, sem er svona vægari útgáfu. Já, þetta er þess að þeir veit ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta er út, því þetta eru margar undirtýpur af EDS. Meðal annars, þú veist, ein sem hefur mest áhrif á æðakerfi, ein sem er bein, ein sem er, þú veist, það er alls konar gerðir. Ég held að séu 11 seinastig á því. Og ein þeirra sem er hvað algengust, að hún, þeir eru ekki búin að finna sem sagt genið fyrir þeirri típu. Og þeir eru í því að rannsaka þetta. En eins og einn sérfræðingur erlendur sérfræðingur sagði að hann sagði að EDS er einn fjársveltasti sjúkdómur sem finnst á jörðinni út af því að það hafa svo lítið að rannsóknum verið gerðar, lítið peningur sem hefur farið í rannsóknir á þessum sjúkdómi, miða við hversu margir eru með. Já, og því þetta er alveg gríðarlega fjöldi fólks og fer sífellt vaxandi og já, þetta er innan við eitthvað $1 per mannesku sem hefur farið í rannsóknir. Já, það er athyglisvert. Já. En, ok, ef við förum aðeins aftur, þú kemur heim, þú ferði í endurhæfinguna og allt það og ert búin að skröltast á hækjum og svo ferði hjólastólinn. Hvernig varst að fá örorkubætur hérna strax þegar þú kemur heim er svona kerfið að grípa þig þannig? Engan veginn, alveg engan veginn. Það sem að ég er vissulega íslenskur ríkisborgari en ég flutti til Noregs þannig 14 ára gömul með mömmu og bróður mínum og vegna þess að þá var ég ekki með sjúkratryggingu á Íslandi og var hafði engan rétt á neinu. Bara þetta var mikið slagsmál að yfir höfuð fá einhverja sjúkradagspeninga eða annað út af því að þeir litu ekki á mig sem Íslanding eða eitt neitt. Það var bara eins og ég ætti enga tengingu við landið þrátt fyrir að ég hafði verið að vinna á Íslandi á hverju einasta sumri og borgaði skattana mína á Íslandi einu vinnunni sem ég var með yfir allt árið að þá skipti það engu máli
Þannig að ég þetta var mikið basl og ég var tekjulaus í einhverja 9 mánuði, bara algjörlega tekjulaus og þau vildu meina hjá Tryggingastofnun að ég ætti að mætti ekki fá örorkubætur fyrr en ég væri búin að búa á Íslandi í 3 ár. Wow. En sem betur fer með hjálp Öryrkjabandalagsins og þá snerum við því við en þá þurfti ég að hafa búið á Íslandi í 1 ár. Sem þó skárra en 3. Já. Þetta var, ég er bara ótrúlega heppin að vera með gott stuðningsnet í ömmu og afa og bara gott húsaskjól. Þannig að þú hafði backup þar. Sem betur fer. Sem betur fer. Þegar annars veit ég ekki hvað maður hefði gert og það er náttúrulega gríðarlegur lækniskostnaður á þessum tíma, gríðarlegur lyfjakostnaður, bara allt saman, sko. Maður lifir ekki á loftinu. Maður lifir sko ekki á loftinu. Og hvað þá núna í þessari verðbólgu sem núna fyrir fólk sem er að verða fyrir svona hlutum? Já, og þegar maður var að kynna sér þetta allt saman, þegar maður þurfti að lesa og annað, að þá, ef maður kemur veiku til landsins, að þá þarf maður að vera búin að búa á Íslandi þá eru alltaf reglur, maður þarf að vera búin að búa í Íslandi í 3 ár til að segja rétt á einhverju, en ef maður kemur hraustur og er að vinna í 6 mánuði, að þá er þetta ekkert mál. En maður ræður ekkert hvernig heilsan manns er. Nei, það er ekki einmitt, nákvæmlega. Það getur allt gerst. Það er ekki eins og maður sé að velja að veikjast eða slasast. Nefnilega, ég veit ekki neitt sem myndi velja það yfir það að vera bara heilsuhraustur og hress, sko. Einmitt. Hvernig, ertu á góðum stað í dag? Ertu með húsnæði eða hefur náðu að kaupa þér húsnæði eða fékkstu einhvern stuðning þar? Ég er bara á almennum leigumarkaði hjá Ölmu leigufélagi. Já, takk fyrir. Og leigan fer sífellt hækkandi og í dag er maður að borga 250.000 rúmar fyrir 60 fermetra 2 herbergja íbúð í Urriðaholtinu, þannig að þetta er ekki eins og á miðsvæði eða annað. Og Þannig að þetta er húsalegan er stráttu tekið nánast allar örorkubæturnar. Já. Ég er bara ótrúlega heppin að geta unnið eitthvað og fæ eitthvað ofan á út af því að þetta er bara algjörlega ruglað og svo rennur út samningurinn núna í maí held ég, eða júní og þá náttúrulega gera það nýjan samning með möguleika á að þeir geti bara hækkað leiguna en ég hef ekki, það er ekki eins og maður hafi úr miklu húsnæði að velja þegar maður er í hjólastól. Nei, af því að þú þarft að vera í lyftuhúsi, þú þarft að vera með ákveðu stóra íbúð bara til að hafa pláss fyrir þín hjálpatæki. Já, og geta komist nákvæmlega og einmitt, það er margt sem maður þarf að hafa í huga, einmitt, baðherbergi eða það sé nógu rúmgott og því að það er ótrúlega oft í íslenskum byggingum að þau eru minnkuð til þess að stækka önnur rými. Einmitt. Og bara þetta bara einmitt að maður geti komist inn og út úr íbúðinni sinna sjálfur, sko. Já, einmitt. Þannig að maður er ekki alveg að sjá fram á að geta keypt sér á næstunni með að við það er ekki mikið sem fer í sparnað eins og staðan er núna. Drátt fyrir að ég er í vinnu, 50% vinnu og örorku, sko. Já, einmitt. Þú varst á tímabili, varstu í námi eða ekki? Jú, ég var í námi en þurfti að hætta bara út af aðgengishindrunum og í Háskóla Íslands. Í Háskóla Íslands, já. Og bara þetta var of mikið að einhvern veginn maður fékk ekki að ég fékk fyrir það fyrsta ekki að halda áfram í lífeindafræði vegna slæms aðgengis og engin plön voru að laga. Nei, það ætlaði ekki að laga það. Þannig að maður verður bara, það síður á manni þegar maður heyrir þetta, sko. Þetta er einhvern veginn svo rosalega ósattanlegt. Þetta er ótrúlega ruglað. Og þannig að ég fór ég kláraði þarna heila önn í lífeindafræði og ætlaði að halda áfram og var þarna bara með fyrstu einkunn og bara gekk ótrúlega vel. Bara var alveg, fannst ég vera búin að finna mína braut og svona. En svo tekur lífið bara smá svona beygju og
ég ákvað bara, ég skal prófa félagsfræði og því að allir voru búin að segja mér að aðgengi væri nú betra á félagsvísindabraut og þar leðandi ætti ég að bara fara í nám þar sem að mér þykir ótrúlega asnalegt út af því að aðgengi á ekki að þurfa ekki að ráða för það er bara áhugasvið og annað en mér fannst bara of erfitt og mikið álag alltaf að mæta í tíma þó ég komist inn í kennslustofuna þá var maður út í horni og ekki hluti á hópnum maður var einhvern veginn alltaf svona odd one out þannig að í hópaverkefnum og annað þá maður gæti aldrei verið að vinna með einhverjum þegar maður var alltaf út í horni einhvers staðar á bakvið sem náttúrulega bara alveg líka fáránlegt. Þannig að ég hef síðan þetta var þarna 2018 að þá hef ég verið á fullu innan háskólans í því að berjast fyrir betra aðgengi fyrir stúdenta. Hef verið meðal annars í stúdendaráði og ráði háskólans sem áliti fatlaðs fólks og bara ég reynt að gera það sem maður getur gert og það hefur ótrúlega margt batnað á þessum tíma og til dæmis bara ein af verstu byggingunum Eirberg hann á Hringbraut þar sem ég lendi hvað mestum erfiðleikum með að það er orðið bara alveg aðgengilegt í dag. Ok, þannig að það eru breytingar einhverjar. Já, og hugafarsbreytingar líka, maður sér það alveg, það er miklar hugafarsbreytingar í gangi hvað varðar aðgengi, sem er bara frábært. Já, einmitt. Ég þarf eiginlega að fá þig í annað viðtal, Margrét, til þess að ræða síðan bara einmitt þessi mál og sjálfsbjörgu og allt þetta sem þú ert að vinna að. Þannig en það var frábært að fá einsýnin í sjúkrasöguna. Já, og það var smá smakk. Smá smakk. Já, hvernig sérðu framtíðina fyrir þér svona lokum? Ég bara veit það ekki. Nei. Ég bara tek Eitt dag í einu og nýkom með greining á endometriósu og þannig líka, já, þannig að maður tekur bara eitt dag í einu. Við þurfum annars sjúkrasögu viðtal líka kannski bara. Ég held það, þetta séu allavega 5 viðtöl hérna. Þetta eru 5 viðtöl hérna, þetta er viðtala sería. Já. Þannig að já, maður bara tekur eitt dag í einu og en maður náttúrulega er með svona stærri plön og það er einmitt að maki minn geti flutt til Íslands og við getum byrjað lífið okkar saman. Já, hvar býr hann? Hann býr í Kanada. Já. Og við erum trúlofuð og búin að vera það í 2 ár núna. Já. Og bara kemur til Íslands þegar hann getur. Já. Og er að klára doktorsnám úti. Þannig að við erum bara binda vonu við að við getum byrjað lífið og bara, já. Spennandi. Heyrðu, til hamingju með það. Og bara gaman að spjalla við þig þrátt fyrir alveg einmitt ekki fallegar sögur í rauninni en þú ert alltaf jafn jákvæð sem er alveg merkilegt með þína þrautagöngu. Ég er bara ekki tímin eitt annað. Nei, gott mál. Heyrðu, og við verðum hér aftur með sjúkrasögur og við verðum örugglega hér aftur með Margréti Lilju líka síðar. Takk. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.